Azul fell-awen, ansuf yes-wen. Tikkelt tamezwarut deg ad xedmeɣ akkagi la vidéo deg usqerdec n wawal n Sidi Ṛebbi. Ssarameɣ d ayen ara yesfaydin kra n win ara yeslen, kra n wawal ad d-yeffɣen imi wass-agi, yilin i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, s ṛṛuḥ-ines daɣen ara iwellhen deg wayen akka ad d-iniɣ, wakken ad yexdem deg wulawen-nneɣ merra akken ma nella. Ihi, ɣef wacu bɣiɣ ad d-hedṛeɣ ass-agi, d ayen i yellan ɣef wul-iw acḥal ayagi, bɣiɣ ad hedṛeɣ fell-as, deg wawal n Sidi Ṛebbi, iwekked-d acḥal d abrid belli Sidi Ṛebbi ifaz, belli Sidi Ṛebbi d aḥnin, belli Sidi Ṛebbi d leḥmala, ddeqs n tseddarin i yellan deg wawal n Sidi Ṛebbi, ddeqs lehdur ifazen, ama deg iḥlilen, ama deg waṭas, deg waṭas, deg waṭas ixfawen akked tseddarin, wanda d-iqqar Sidi Ṛebbi belli yelha, isbeggan-d iman-is belli yelha ɣer lǧiha n yemdanen, ɣer lǧiha n ddunit merra. Kra n yisteqsiyen, isteqsayen n yemdanen ass-agi, nufa-d belli qqaren di lmuṣibat i d-iḍerrun, neɣ deg wayen i d-iḍerrun, ama deg wayen nettwali di ddunit, qqaren d Ṛebbi i d-yefkan, d Ṛebbi i ixedmen, d Ṛebbi akka, d Ṛebbi akka. Annect-agi iḥuza-yi mliḥ, axaṭer mi qerbeɣ ɣer Sidi Ṛebbi, ssneɣ Sidi Ṛebbi, walaɣ Sidi Ṛebbi acu yexdem, walaɣ Sidi Ṛebbi amek yettḥarab ɣef yemdanen. I bɣiɣ ad d-hedṛeɣ ula d nekkini ass-agi, bɣiɣ ad d-iniɣ, ad d-exprimiɣ, akken ad d-nini, ɣef wayagi. Kra ɣas tidet Sidi Ṛebbi yewɛer neɣ ur yettḥass ara yes-neɣ, imi yettaǧǧa ad ḍrunt yid-neɣ, neɣ ad ḍrunt d wiyaḍ txessarin yecban tigi, neɣ lmut, neɣ ad iruḥ ɣer amek win ɛzizen fell-aneɣ ad iruḥ, ad yemmet. Meɛna annect-agi Sidi Ṛebbi d-yeqqar ala, Sidi Ṛebbi ur yelli ara akkagi. Ihi deg wawal n Sidi Ṛebbi, deg ixef n Jacques amezwaru, taseddart 13 ama d tis 15, yeqqar, ad t-id-nɣer dagi s teqbaylit, s teqbaylit yeqqar: Mi ara yettujerreb yiwen, ur iqqar ara d Illu i yi-yettjerriben, Illu ur yezmir ara ad t-iɣurr ccer, yerna netta ur ittɣurru yiwen. Lameɛna mkul yiwen ittujerreb s ccehwat-is i t-ijebbden, yerna ttɣurrunt, ttɣewwunt, ttɣurrunt. Mbeɛd mi terfed ccehwa, ad d-tarew ddnub, mi yeḍra ddnub, ad d-yawi lmut. Ihi, ay imeɛzuzen-iw, akken ur nɣelleḍ ara, akken yeqqar Bulus, ur nɣelleḍ ara, axaṭer ayagi ur d-yekki ara sɣur Sidi Ṛebbi, imi Sidi Ṛebbi, neɣra-t-id di tseddarin-agi, iwekked-d belli Sidi Ṛebbi ur yettɣurru yiwen, yerna netta ur yezmir ara ad t-iɣurr ccer. Amek daɣen i nezmer ad nwekked s tidet belli Sidi Ṛebbi ur iḥemmel ara neɣ ikreh ad iwali ddel i ttqabalen yemdanen di ddunit? Akken daɣen i ɣ-tesselmad tektabt iqedsen di laṣel n ddunit, ixef amezwaru, taseddart tis 26, Sidi Ṛebbi yenna-d: "Ad nexdem amdan ɣef ṣṣifa-nneɣ, ad icabi ɣur-neɣ, ad iḥekkem lḥut n lebḥer, leḍyur n igenni, lmal, lqaɛa merra akked ibelḥkac isemluḥucen ɣef lqaɛa." Ihi, amek ara d-nini akka Sidi Ṛebbi ur ɣ-iḥemmel ara, neɣ Sidi Ṛebbi d amesbaṭli, neɣ ur yettḥarab ara fell-aneɣ, neɣ amek? Ala, annect-agi akk d lekdeb. Madam Sidi Ṛebbi ixleq-aɣ-d ttcibah-ines, nettcabi ɣer ɣur-s, ilaq ula d nekkni daɣen ad t-ncabi di leḥmala, ad t-ncabi deg wayen akk i ixeddem, ama ɣef udem n lqaɛa, ama deg yigenwan, yefka-d akk ayen ɛzizen fell-as, d mmi-s, Yasuɛ Lmasiḥ, akken i ɣ-tesselmad tektabt iqedsen belli Sidi Ṛebbi d netta s timmad-is i d leḥmala. Ad nruḥ daɣen tikkelt-agi ɣer tebrat tamezwarut n Yuḥenna, ixef wis 4, tiseddarin si 8 mi tis 11 qqarent: "Win ur nḥemmel ara, ur issin ara Illu, axaṭer Illu d leḥmala. Atan amek i ɣ-d-tettunbeggen leḥmala n Yillu. Illu iceggeɛ-d Mmi-s awḥid ɣer ddunit, iwakken ad nidir yis. Atan d acu i d leḥmala, Mačči d nekkni i iḥemmlen Illu, lameɛna d netta i ɣ-iḥemmlen, yerna iceggeɛ-d Mmi-s d asfel n usuref n ddnubat-nneɣ. Ay imeɛzuzen, ma yella Illu iḥemmel-aɣ akka, ilaq ula d nekkni ad nemyeḥmal gar-aneɣ. Amin, amin. Ihi akka, ay imeɛzuzen, ilaq ad nemyeḥmal gar-aneɣ. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ di lehna akked talwit deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Sidi Ṛebbi. Sslam fell-awen. Yella gar-neɣ umsellek am tura, yebɣa ass-agi ad k-ibarek am tura. Yella gar-neɣ umsellek am tura, yebɣa ass-agi ad k-ibarek am tura.